Enw I yw Arwel Hughes, dwi'n rhedeg gwelyau brecwast yn Ail Rhyfel Byd bach Eglwyswrw. Dwi wedi bod yn gweithio yn Lloegr am 20 mlynedd. Y reswm am dod i Eglwyswrw yw Robert wedi prynu Ail Rhyfel Byd. Oedd ni wedi adnabod y teulu am dros 20 mlynedd. Dewis dod yma i helpu allan gyda'r gwelyau brecwast. Yn wreiddiol, roedd Ail Rhyfel Byd yn lle i cadw garcharorion Eidalwyr yn yr Ail Rhyfel Fawr. Ac ar ôl y rhyfel, roedd yr adeilad wedi bron i chwalu lawr. Yn 2000, daeth Robert o hyd i'r adeilad ac wedi adfer a creu tŷ fawr fel ydych chi'n gweld heddiw. Roedd yr ardd wedi mynd yn wyllt iawn. Roedd yna ddim cynllun fawr i'r ardd. Mae wedi datblygu fel dyn ni'n mynd ymlaen. Mae wedi cymryd 4 neu 5 mlynedd, ond dyn ni'n dal i mynd ymlaen i newid pethau bach ac yn trwsio dipyn bach yma ac acw. Roedd yna hen adeilad asbestos, lle oedd y garcharorion yn bwyta ac yn cael eu hamdden. Ac ar ôl chwalu'r hen adeilad, roedd ni ddim eisiau chwalu'r concred. A felly y syniad oedd lle chwarae. Yna lle i wneud chess a chwarae bŵl neu minigolf. Gwelod yr ardd, mae yna tŷ crwn. Hen gwely hidlio yn perthyn i'r system carthosydd. Dwi wedi troi i lle eistedd ac pan mae'r tywydd yn braf, mae'r gwesteion yn gallu mynd yna i cymryd coffi neu gwin. Mae gen i lle bach i tyfu llysiau. Mae rhai o'r planhigion yma dyn ni'n dal i ddysgu sut i tyfu'r planhigion. Ond yn y flwyddyn yma dyn ni'n brwydro yn erbyn malwod ac yn awr y cwningod hefyd. Lle dwi'n hoffi mwyaf ydy'r pwll. Ond yn anffodus oes yna ddim bysgod yno. Dyn ni wedi rhoi golden rudd yn y pwll tair mlynedd yn ôl. Yn anffodus, mae yna deryn dewr o rhywle.